Komisaun Funsaun Públika identifika timoroan ho dupla sidadania hetan kontratu hanesan asesór internasionál. Iha programa kontroversu tersa-feira ne'e, interveniente sira halo debate ida kona-ba reforma iha administrasaun públika. Bainhira kestiona kona-ba númeru asesór internasionál ne'ebé boot, Prezidente Komisaun Funsaun Públika hateten, iha timoroan balu ne'ebé uza pasaporte estranjeiru atu bele hetan kontratu hanesan asesór internasionál. Prontu, atu dehan katak, em termos de pedidu, sin. Maibé Komisaun Funsaun Públika, hanesan ohin ami dehan katak husi rezolusaun ne'ebé fó sai, Komisaun Funsaun Públika tenke deside, entaun ami deside tuir ida-idak nia direitu. Entaun, ita garantia dehan katak sira ne'ebé mak dupla sidadania, iha tempu hirak ne'e, ita la deside tuir sidadaun hanesan estranjeiru, maibé ita deside, mai to'o Funsaun Públika, ita halo, ita klarifika no ita deside tuir sidadaun timoroan. Tanba, ya, ita hatene hela, sé ho sé, entaun husi ne'e ita, quer dizer, iha parte antes ne'e iha, maibé liuhusi prosesu ne'ebé mak ita verifika, no ikus mai, iha fulan hirak ne'e ba oin ne'e, garantia dehan katak hotu-hotu tuir hela ida-idak nia direitus ne'ebé identidade ida-idak nian. Atu hamenus númeru asesór internasionál ne'ebé boot, sosiedade sivíl sujere atu fó konfiansa ba funsionáriu timoroan ne'ebé iha ona esperiénsia barak no iha kapasidade. Ita tenke rekoñese, ha'u temi rekoñese ne'e, tanba ohin, antes mós ha'u temi. Ita ninia maluk Timor funsionáriu sira ne'ebé mak uluk servisu ba iha administrasaun públika ne'e, ne'e barak ne'e, ne'e kapasidade forte la halimar. Tenke rekoñese ida-ne'e. Asesór sira dala ruma atu elabora buat ruma kan, ou presiza dadus, ou presiza informasaun, iha funsionáriu ne'e. Pois ita dala ruma la rekoñese ba ita-nia funsionáriu ne'e. Dedikasaun ida kleur ba ida-ne'e. Dala ruma ita hanesan ha'u la hatene. Ita hanoin katak dehan, bem, ha'u la julga, maibé atu hatete. Ema nia hanoin dehan katak asesór ne'e nia matenek buat hotu-hotu. Maibé nia elabora buat ruma ne'e bazeia ba funsionáriu ida ne'ebé mak dedika nia an iha ne'ebá ne'e. Por ezemplu, dala ruma nia halo peskiza, dala ruma nia bá rekolla dadus iha terrenu, mai mak nia bá ne'e. Iha kazu balu, to'o funsionáriu balu hatete dehan, hai, ó mai asesór, ó tuur hanesan bá ne'e tiha, ó atu husu de'it. Ami la fó dadus, ó atu halo saida? Por ezemplu, ó atu fó karik ba sekretáriu Estadu, ó atu fó ba ministru, ministru ha'u hakarak hetan dokumentus ida-ne'e. Klaru katak funsionáriu sira-ne'e mak sei fornese ba iha asesór. Maibé Agostinho Letêncio de Deus garante katak Komisaun Funsaun Públika iha ona sistema de kontrolu ida hodi evita timoroan ne'ebé iha dupla sidadania no hetan kontratu hanesan asesór internasionál. Iha duni proposta hanesan ne'e, maibé Komisaun Funsaun Públika liuhusi verifikasaun sira-ne'e, ita deside para nia kontinua uza pasaporte hanesan timoroan. Oke. Tan ne'e maka ita garantia dehan. Antes ne'e iha mós ofísiu ida husi Komisaun Funsaun Públika ne'ebé haruka ba dirijente sira iha administrasaun públika iha loron 31 fulan Jullu. Iha ofísiu ne'e temi mós kona-ba limite kontratasaun ba asesór sira ne'ebé kompostu husi asesór internasionál 740 no asesór nasionál 200 resin. Ekipa kobertura, GMN.